O se mai ala o whaafonga malau mai moa, o le saunoanga whaamania le nei o le kewisimasi ma le tausanga fau, i le fionga Honourable au Pito Tofai Sua William Seal, o le whaipule o Mangele, o le minista fo e o tangata atu motu o le Pasifika. Whaftai tu fue mo nei avanoa, e moli at fo il mato whaamalo mal whaftai lau tō pūlenga. I lau susunga tanu wasa ma le komiti whaafoe le ala leo le Samoa Capital Radio tasi o ono whaamo. Whaamalo lava mo le nganuanga tā ua i le longo puia li i o le tātou watunu i so se mata upu. Wale anta lolo ia o pa ia mo mamalu sau ngata Samoa e. O pa ia whaatala lei mo pa ia whaaleanga nuu. Ai meise fo ia o mamalu whaamalo. O pa ia le popo mo mamalu o. E le toi pau ina i so mātou whamtalanga. A wā o pa ia o Samoa le whale o pō mao wa soolon ta iao. Mai tūturu i tāo tulou na lava. E whaamua se mātou whaftai le tua. Whaftai lo nā lofa muti vale. E ui o tātou o tangata ngasala mo tangata vai lo tātou whantou tua. Ai leo tu la fo ia lava tātou e lana fionga le tapau si siriese laki. E tele taimi sa le mautonu wai le tātou whainga malanga le tau sanga. Ua le iloa e to ilolo pe alu i luma pe alu i tua le waa folau peita iane. Whai mai le au mātutua. O le wha moe o taunu. O le la au leo leola. Nunu watu la le alofa le tua malonanga le lei. Iana u aunga lo o aswa suina le vai leola i Samoa i tu e fia o Aotearoa. E lei whaingo fia le tātou whainga malanga le tau sanga. Nā matamai le tau sanga o le koviti. E muli ane ua whanau mai ai le whamai o le tauta. Lea no su whai ai tātou se tū langa ese. Ma lawe ve ai le to tele o tātou wa inga mai Kalesia. Ua so atu wasa, so atu nuu. Ma atu motu ese la langi atoa. Ua sala lau ma pesi atu iai le nei whamai matautia. E le ai se whainga malo ua sao mai ai ia fianga le koviti. Peita iane, o le alu tātou tali le nei fili matautia. O le whaia leo tui pui. O le tui pui o le nganuenga o le ola. Ma so se nganuenga o le ola. E iai le alofa. Ma so se nganuenga e iai le alofa. E iai foi le atua. O le tui pui e pui mai ai oe mai le pipisi. Ma le vave maua le mai le nei o le koviti. E pui mai ai oe mai le whaata otolia oe le whanemati. Ma pui mai ai oe ia auane i e tinga inga ia afianga matautia o le nei whamati. E lei whaingo fie whaau penga ina le tātou au tau ma le tātou whainga malanga. E lei whaingo fie le au tau whaau finatu o se mātou manatu ina ia wha mua le whai o tui pui a wā le te ena o le matautia o le koviti. Peita iane, o lea ua taunuu le sini sa tātou ngā lulu e whantasi e au sia. Lea ua sili atu le iwa sifuru pasene le tātou watunu ua whai tui pui alua. Whaftai Samoa. O le neila ua taunuu le tātou waan tiu, tau mai le waan tau ai whaftai o le nei lava o lo mamau lang o le waan le whao whalau. Whaftai mo le tapu inga mamana le tātou watunu ma le tātou whainga malanga whita le nei tau sanga. Whaftai a Samoa i on tūlanga mamalu mo tūlanga maua lunga mo tūlanga whaalupe le peina se ia mata mai lava i maunga tele se i o lava i maunga iti. A wai tua lava le whale tele le whale o, mai le tū wha maunga fo i sesi. O le tātou malo si anga o le tātou tū whatasi, mo le sa ilinga manguia mo le tātou watunu lau tele. Tātou patia la, ma tātou pepese vivi i ova ma le tua sisi ese, le tua le langi ma la langi, le tua e oulo na mana, wha vau lava. Al nei taimi mamoli atu foi le mātou wha maloma le whaftai, i le tātou watunu o atoa i Aotearoa.
Papea le tātou atunu I Wellington e lea sa whiangai ma le malosi ma le mamafa le ngaluenga. Ta malo whaftai le fionga hai komsino sa moe Wellington ma le masiofo. Ta malo lango I tau mawhainga le tātou atunu a wā le tali atu le matau tia le COVID. Whaftai le wasenga o whawhengainga I whata whaitaulanga fia mai se foi le maftanga so fatasi le au paia lau whengaruenga a le atua I Wellington ma Hutt Valley. Mola au tō lango ma losi I le whaatuina no whuanga I whai eitu I pui. Paftai foi mo upu wha I au, ma upu wha malosi au, ma upu wha au pengai na ilu tātou atunu ina ia maua le on sai malo tele I so se taimi, I so se tūlanga sa tātou mafuta ai. E le ngata I la autota sanga mamana, mai se fo I le whaavanoina o wharsā mano whanga e kalesia, le whaongaina o le teknolosi e whai eifiso ta inga masauni ngā lotu, wā lawa le pui ngā tātou te ngata mai le whaamati. Whaamalo le anolofa whaamaoni le tātou atunu. Whamai le tala, e loa lava le la au I on fua, e loa fo I le taitai I ana ngā nuenga. E leo le taitai sa ili manuia ma vi inga mo ia lava ia. E loa foi taitai o lo alofa wha maoni ma lo whaia lo na osi taulanga mo le manuia le atunu atoa. Pa ma lo whaftai e ka le siefia o sa moa I Wellington. Pa ma lo foi le ngā rurue puno wai I so se matata a wā sa moa malona lumana I Aotearoa. O te fia whaftai at foi I le tupa malosi I sa o ao ma te maita I maunga whapai o le tātou atunu. Mai se tina mātutua ma tina talavou sa taula mua I le telo le tātou ngaluenga le nei tau sanga. E le ngata I tutonu e ka le sia ai whapea foi I ngaluenga ma tā ngaluenga I se esel malo whapea lava whapitoa ma tā ngaluenga so e fua maroloina ma whaalapo tutonga tu maoti pa malo whaftai ma la utou tautua. Sa mai tau lava ma le alofa le mamafa ngaluenga sa tau whaia. Wā lava le pui ngol tātou atunu u mai le COVID ma whamati. Whaftai a sa mo lo ngā lue puno wai I mata ngaluenga I se esel ma lo New Zealand. Ma whinau ma manuia le tātou atunu. Whaftai whapitoa I a sa mo sa ngā lue I le mata ngaluenga le soe fua ma lo loinga. And mai se foi le Capital Coast ma le Hutt Valley DHBs. Pa malo ngā lue ma le alofa whamaoni le tātou atunu. O le nei lava ngaluenga, le ngaluenga le alofa. Paftai le tātou au talavou, le malo si anga o tātou wainga I ka le sia ma fioanga, ma whalapu tonga tu maoti Wellington. E se lo ta fia ma lo ta lofa atu. Pa malo le toa, whaftai le whanongolongo tina. Paftai le alo lofa I lo tou tu lai mai ma malosi le tele o ngaluenga sa whai. E au noa masi tongi. Paftai fo I lo tou nganga lofa whamaoni. Sa o mai tau lava ma lo lofa. Tau tele I sa ilia lava se tau I la o tou ngaluenga. O le nganga moni lea. O le winga le upu tau tua le atunu. Paftai la ufai pisnisi sa fua I mai o lato au fola. Ma le awa lofa so soani malosi a wale langolango ingon pui ngon tātou atunu. Pa malo whaftai tautua, whaftai le alofa. I whala tonga tu maoti al Pasifika, I ai tele ma pitonu la iti Wellington e Hutt Valley porirua maisi. Pa malo whaftai ngaluenga tā ua sa au tau tau la muai. Whaftai I li I matamaitai fo mai ma lau tau si mai. Ma le loa lau whai ngaluenga, se wha malo le tau, wha malo le finau. Pa malo fai wa fa malo le alo lofa le atunu. Pa matua se mato fa talanga. E sau se taimi to e fa wau le tato ngaluenga mo le anga I luma. A wale fai o le tuilo na tolu po le pusta. O le tuilo na tolu lea o ngā mo le si fa mai fou le ua tau mai. Ia ai mai se fo le fai o tui pui o tamaiti la iti 5 tausanga nga I lunga le mātutua. Le a mata I le masino I Januari. Ai mo nei taimi Samoa e whaaftai mo ngaruenga le lei. I o tō maua se Krismasi file mu ma se Krismasi manuia.
maua foi se tausaga fou saoga le mu tatou toe feloaʻi i le tausaga fou ia manuia alofaaga mo outou soifua.